Syarah Hadis Jibril karangan Al-Almah Al-Muhaqqiq Ad-Da'i ilallah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Muka surat berapa? 15. Hah? 15. Ar-Ruknul Awal Al-Islam. Rukun yang pertama Islam. Al-Islam huwa al-imtithalu wal terjemahannya terus. Islam menjunjung perintah dengan melakukan ketaatan berdasarkan apa yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada hukum-hukum syarak, iaitu agama yang diterima di sisi Allah yang telah dipilih untuk hamba-hambanya. Tidak akan diterima agama selainnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya agama yang benar dan diridai di sisi Allah ialah Islam. Surah Ali Imran ayat 19. Dan sesiapa yang mencari agama selain yang ayatnya dibaca. Umayyab tari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maksudnya, dan sesiapa yang mencari agama selain agama Islam, maka tidak akan diterima daripadanya, dan ia pada hari akhirat kelak akan tergolong dari orang-orang yang rugi. Surah Ali Imran ayat 85. Wa qala jalla wa ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu, dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu, dan aku telah ridhakan Islam itu menjadi agama untuk kamu. Surah Al-Ma'idah ayat 3. Rukun-rukun Islam itu ada 5 perkara, dan ia adalah rangka serta binaan Islam seperti yang disebutkan pada sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, terbina Islam di atas 5 perkara: bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu adalah utusan Allah, mendirikan sembahyang, membayar zakat, berpuasa di bulan Ramadan, dan menunaikan haji. Golongan ilmuwan menyatakan kelima-lima rukun Islam ini terikat di antara satu sama lain. Tidak akan diterima bagi mereka yang beramal sebahagian sahaja dengan meninggalkan yang lain, sehinggalah mereka mengamalkan keseluruhannya. Barang siapa yang sengaja meninggalkannya atau sebahagiannya kerana mengingkari akan kewajipannya, maka kafirlah ia. Bagi yang meninggalkan rukun-rukun Islam yang lainnya selain daripada rukun mengucapkan 2 kalimah syahadah tanpa mengingkari akan kewajipannya, maka hukumnya adalah fasik yang mengurangkan kesempurnaannya sebagai seorang Islam. Dan barang siapa yang mengerjakan dan menyempurnakan kesemua rukun-rukun Islam tersebut, maka dia menjadi Muslim yang sempurna imannya. Mereka yang melakukan sesuatu amalan tanpa ada kepercayaan, iaitu keimanan, maka orang ini adalah munafik, iaitu dikira mereka sebagai Muslim di dunia ini, namun di akhirat kelak mereka ini berada di tempat paling bawah di dalam neraka. Dan adapun sesiapa yang meninggalkan 2 kalimah syahadah, 1. Sekiranya dia tidak mampu untuk menuturkannya, iaitu kerana bisu dan sebagainya, maka hukumnya sama seperti mereka sudah menuturkannya, maka dia dikira sudah beriman. 2. Dan sekiranya kerana keengganan dirinya, iaitu untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah, maka dia telah kafir tanpa khilaf. Sebaliknya, jika kerana kelalaian, sebahagian ulama berpendapat hukumnya seperti orang yang enggan menuturkannya. Namun jumhur ulama berpendapat bahawa dia tetap beriman. Semua perincian yang disebutkan hanya bagi mereka yang dilahirkan di negara kafir. Adapun bagi mereka yang lahir di negara Islam, maka dia tetap beriman. Mereka hanya berdosa kerana tidak melafazkannya. Naam. Al-Islam adalah merupakan mahkota kepada orang yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala agama ini, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'tid dina illa man yuhib." Allah illa man ahab. Allah memberikan dunia kepada orang yang disukai dan orang yang tidak disukai. Allah boleh bagi dunia sebab tak ada nilai dunia ini di sisi Allah.
Wala yu'tid din, tapi Allah tidak memberikan agama ini kecuali kepada orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak seseorang menjadi orang Islam kecuali sudah didahulukan oleh Allah dengan kehendaknya yang baik, dengan kasih sayangnya, sehingga diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap agama al-Islam. Disebabkan terdapat beberapa orang yang mendapatkan hidayah tentang kebenaran al-Islam tapi tidak terpikat hatinya untuk memeluk kepada agama Islam. Wa amma thamuda fahadainahum fastahabbul ama. Adapun kaum Thamud, kata Allah Subhanahu wa taala, kami beri hidayah kepada mereka, tunjukkan ini jalan baik, ini jalan tak baik. Fastahabbul ama, tapi mereka lebih memilih buta di dalam menerima hidayah agama yang dibawa oleh nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan dalam hal ini mereka tahu kebenaran yang dibawa oleh Rasul, tapi mereka memilih kepada kekufuran. Maka dalam hal ini besarnya nikmat hidayah yang kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaklah menghargai nikmat hidayah al-Islam yang mana diajarkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang beri hidayah kepada kami kepada agama ini. Kalau bukan karena hidayah Allah, kami tak akan mendapatkan hidayah. Maka cara menghargai kepada agama ini adalah dengan kita merasa bangga dengan Islam tersebut, yakni jadi orang yang gentle, bangga dengan agama yang kita ada. Macam mana? Tidak malu kalau kita nak menzahirkan agama walaupun kita berada di negara kafir. Tidak malu untuk salat walaupun kita bekerja di syarikat yang semuanya adalah orang kafir. Tidak malu untuk menzahirkan adab Islam walaupun kita berkawan dengan orang bukan Islam. Ini adalah satu pertanda orang yang menghargai nikmat Islam yang diberikan oleh Allah kepadanya. Ketika para as-sahabah duduk bersama dengan Salman al-Farisi dan masing-masing menceritakan tentang kebanggaannya dan latar belakangnya dengan dasar keturunan. Maka si fulan mengatakan kami daripada fulan, kami daripada fulan. Kemudian tiba giliran Salman. Kata mereka mengatakan, Salman, kamu ini anak keturunan siapa? Kata Salman mengatakan, ana ibnul Islam, saya anak kepada Islam. Yakni apa? Tidak lagi menjadikan labelnya untuk dia bangga dengannya, latar belakang seperti yang dibanggakan oleh orang-orang Arab, tapi melihat kemuliaan dan kebanggaannya, saya anak kepada al-Islam, artinya kebanggaan saya kepada agama yang Allah telah berikan kepada saya. Ini yang ditunjukkan oleh Salman al-Farisi ketika nak tunjuk bagaimana anugerah Islam yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Di dalam memahami al-Islam, maka terdapat 4 kategori mereka yang menyikapi terhadap al-Islam. Orang yang dia dan dalam kitab ini disebutkan Islam itu ada 5, rukun Islam ada 5. Walaupun yang inti itu adalah yang menjadi penentu adalah 1, yaitu 2 kalimat asyhadah. Yang lainnya bergantung kepada yang 1 itu. Artinya kalau diperumpamakan itu kemah, tiang yang paling tinggi yang tengah itu adalah 2 kalimat syahadah. Tiang-tiang yang tepi 4, salat, puasa, zakat dan haji itu di tepi. Kalau yang tengah tak ada, hancur semua. Walaupun dia salat, walaupun dia pergi haji, walaupun dia puasa, umpamanya adalah orang yang menegakkan kemah, tiang tengahnya tak ada, maka kemah itu pun tak boleh berdiri. Akan tetapi kalau tiang tengahnya itu ada, syahadah, 2 kalimat syahadah, yang tepi itu 4 lagi tiang, maka mereka terbagi menjadi 4 golongan atau 3 golongan. Yang pertama adalah mereka yang meyakini 4 tiang itu yang lainnya adalah rukun kepada Islam, tapi malas salat, malas berpuasa, malas pergi ke haji. Orang seperti ini muslim fasik. Muslim fasik. Muslim fasik walaupun dia tak salat, walaupun dia tak mengeluarkan zakat, walaupun dia tak berpuasa, selagi tidak mengingkari fardunya 4 perkara ini.
Tapi kalau mengatakan salat tidak wajib, puasa tidak wajib, wala zakat tidak wajib, mereka tergolong daripada orang-orang yang pernah berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang diperangi karena mereka enggan untuk mengeluarkan zakat, dan mereka digolongkan dalam golongan orang-orang yang murtad. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, saya akan perangi sesiapa sahaja yang membezakan antara salat dengan zakat. Karena mereka enggan mengeluarkan zakat, mengingkari kefarduan zakat, maka diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang mengingkari kefarduan daripada salah satu daripada 5 ini, maka dikatakan orang itu adalah orang kafir atau murtad daripada agama al-Islam. Mengingkari, ya, mengingkari. Kemudian yang ketiga, orang yang dia beriman kepada 5 perkara ini, menegakkan 5 perkara, mengamalkan 5 perkara ini, maka dia adalah muslim sejati. Ya kan? Tadi sudah ada berapa? Ada kafir, kemudian ada fasik, kemudian ada muslim sejati, dan yang keempat adalah orang munafik. Siapakah orang munafik? Yang dia pergi salat, dia pergi ke haji, dia pergi puasa, mungkin dia keluarkan zakat juga, tapi di dalam hatinya adalah tidak beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, maka ini adalah munafik yang kedudukannya lebih hina berbandingkan kepada orang kafir. Orang kafir terang-terang cakap tak percaya, tapi orang munafik menyimpan ketidakkepercayaannya, menzahirkan seakan-akan percaya. Ini adalah 2 kali dipunya dosa, dosa kekufuran yang disimpan dan dosa menipu kepada orang lain. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sungguhnya orang munafik itu adalah berada di dalam ad-darkil asfal, yakni di serendah-rendahnya neraka, sebagai hukuman yang diberikan oleh Allah kepada mereka karena sikap mereka kepada agama al-Islam. Dan ini adalah 4 perkara yang dijelaskan oleh penulis dan menyebutkan tentang kefarduan di dalam menyebutkan 2 kalimat syahadah. Hendaklah dia mengucapkan 2 kalimat syahadah bagi yang mampu, yang tidak maka dengan keyakinannya seperti orang yang bisu tetap akan dikatakan beriman kalau sudah meyakini walaupun dengan al-isyarah. Tapi orang yang dia meyakini kepada kebenaran agama al-Islam tapi tak berkesempatan nak mengucapkan ataupun takut nak mengucapkan, tapi di dalam keyakinannya dia beriman juga kebenaran kepada agama al-Islam, walaupun orang ini pada akhirnya hukumannya adalah mengikut hukum zahirnya yaitu mungkin akan dihukum sebagai seorang yang tidak beriman karena tidak mengucap, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala keyakinan itu yang akan dipandang dan dilihat oleh Allah, sehingga dikatakan jumhurul ulama mengatakan orang yang seperti ini adalah dikatakan sebagai seorang yang beriman karena yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah isi hati orang tersebut. Bagaimana tidak yang berlaku kepada Sayyidina Ammar ibnu Yasir yang dihukum dan diseksa untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ayahnya dan ibunya dibunuh di hadapannya. Ammar mengatakan Hubal, oh Hubal, yakni menyebutkan nama-nama berhala sebagai keadaan yang begitu tidak dapat dikawal lagi perasaan Ammar ibn Yasir karena disakiti oleh orang-orang Arab jahiliyah, sehingga terkeluar kata-kata yang zahirnya itu adalah lafaz-lafaz kekufuran. Akan tetapi setelah berita itu sampai kepada Rasulullah, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diturunkan ayat oleh Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang Ammar bin Yasir adalah wa qalbuhu mutmainnun bil iman, yakni hatinya itu mantap dengan keimanan walaupun lafaznya adalah lafaz kekufuran. Yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah isi hati Ammar ibnu Yasir. Maka dengan demikian juga orang yang dia hidup di sebuah negara yang dikawal atau takut untuk nak mengucapkan 2 kalimat syahadah tapi dia menyembunyikan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dalam hal ini orang ini dikatakan adalah orang-orang yang beriman juga walaupun orang lain memandangnya sebagai tidak beriman. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada kita dengan ayat-ayat yang kita baca sebentar tadi, menjadi pemberi iktibar kepada kita untuk menghayati dan juga memahami serta menginsafi. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang diberkati oleh Allah, menjadi orang yang saleh, diberikan husnul khatimah
dijadikan kubur kita bahagian daripada taman-taman syurga, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kubur kita adalah tempat persinggahan pertama menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang mendahului kita yang sudah berada di alam barzakh, moga-moga Allah Subhanahu wa taala rahmati mereka. Yang sedang diazab, moga-moga diangkat azabnya oleh Allah, digantikan dengan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan pengampunan, maaf dengan sifat Rahman dan Rahim serta Maha Pemaafnya Allah Subhanahu wa taala, dan diangkat darjah mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan ilmu kepada kita, diberikan panjang umur, sehat wal afiah. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.